Guarda, se te li esco a pia brutto stronzo Prendi questo coglione Sei un povero coglione Il ha rotto il cazzo Brutto e come perotto Stupido, sei and di quarto pisello Cazzolini Supposta meganattica Prendi la sua cazzola di merda Yeah La fermerò con il mio naso Sì La bloccherò Spero Ma che cazzo Ma come cazzo hai fatto Ma che cazzo Hai fermata di naso Cioè è proprio impossibile sta cosa Ma che cazzo Che cazzo sei brutto schifo Lo scimmione su porzione di quarto pisello Di merda Tieni, tieni cazzola di merda Tieni, tieni, tieni Tieni, tieni Come cazzo ti permetti Ma che cazzo sei brutto schifo Ed ora pronto a prenderlo Al culo Tieni, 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 tieni devo fare qualcosa ma che cazzo ma che cazzo ma che cazzo fai cazzo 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 brutta stracca oh mio dio mi ha cresciuto il pene si guarda che roba gigante cazzo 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 cazzo